Azul fell-awen merra. Donc, nniɣ-awen-d xedmeɣ tin azgen s tefransist. Nniɣ-awen-d les étudiants n Canada i yi-d-iceyyɛen message, nnan-iyi-d voilà. Nnan-iyi-d est-ce que tzemreḍ ad d-thedreḍ d acu umi qqaren le coaching, d acu umi qqaren daɣenni, acuɣer ulac la reconnaissance, acuɣer imawlan, par exemple, ad ttrajun ad ḍemɛen deg dderya-nsen ad sen-rren lxir, ur sen-ttarran ara, neɣ dderya, par exemple, ad ḍemɛen d imawlan-nsen ad sen-ixedmen lxir, ur sen-xdimen ara. Donc, wagi, nniɣ-awen-d d les étudiants i deg Canada i déposer la question-agi, ad sen-iniɣ merci, merci beaucoup, ad sen-iniɣ bonne année i nutni, meilleurs vœux i l'année 2021, et cetera. Donc, alors, le coaching-agi, acu umi qqaren le coaching? Le coaching, d lɛibad, par exemple, on est tous coaching, on est tous coach, on est tous coach. Lɛibad, par exemple, i yellan di la société-nneɣ, lɛibad i yeɣran, lɛibad i ifehmen, neɣ même lɛibad ur yeɣrin ara, mi fehmen, ad tafeḍ ad truḥeḍ ad s-teḥkuḍ lḥaǧa, ad ak-id-yeḥku, ad ak-d-yini d acu ara txedmeḍ. Lɛebd, par exemple, ur yesɛin ara confiance deg yiman-is, lɛebd, par exemple, ayen i yexdem, ça va pas, ur yezmir ad idisidi, neɣ kra, ur yezmir ad yavansi, ça marche pas, ad iruḥ ad ijweǧ, ça marche pas, ad iruḥ ad, voilà. Umbeɛd llan lɛibad, ufan i ten-yettɛawanen deg wannect-agi-nni. Quelque part, qqaren-asen des psychologues, mais llan wigi les psychologues, d widak i yesɛan les diplômes, les coachs, d widak ur nesɛi ara les diplômes. C'est pour ça i d-nniɣ, les psychologues ɣran, wwin-d le diplôme, les coachs ur ɣrin ara, xedmen des recherches, tout simplement, ttawin-d, voilà, ttawin-d ayen i sɛan, ttɛawanen medden. Et donc, acuɣer lɛibad yettruḥun à les coachs-agi ttɛawanen-ten? Parce que tout simplement, akken i wen-d-nniɣ tikkelt tamenzut, imawlan-nneɣ, ma yella rebban-aɣ-d bien, nekkni ad nṛebbi dderya-nneɣ bien. Ma d agli imawlan-nneɣ, par exemple, xedmen-aɣ lxir, nekkni asmi ara nimɣur, ad sen-nerr lxir. Ma yella imawlan ur xdimen ara lxir, ur xdimen ara ayen ilaqen, amek i tebɣiḍ ass-agi nekkni ad sen-nerr lxir i yimawlan-nneɣ? Donc, le coach-agi, d acu umi qqaren le coach? D amɛiwen. Ça veut dire, d lɛebd ara ken-iɛiwnen akken ara txedmem lḥaǧa lɛali. Voilà. Amek ara trefdem iman-nwen, amek ara tḥussem iman-nwen bien. Aṭas n lɛibad i s-yeqqaren ur sɛiɣ ara zzher i lxedma, ur sɛiɣ ara zzher i zzwaǧ, ur sɛiɣ ara zzher ad sɛuɣ leḥbab, akkit, et cetera. Donc, les coachs-agi-nni ttruḥun ttɛawanen widak-nni bac ad d-afen iman-nsen. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan. Ilaq ad tmeyyzem, parce que des fois nettmeyyiz s iqerray-nneɣ, des fois nettmeyyiz s wulawen-nneɣ. Lɛibad i yettmeyyizen s iqerray-nsen, tteffɣen toujours ar wayen bɣan. Lɛibad i yettmeyyizen s wulawen-nsen, d les sentiments, neɣ d leḥnana-nni ara ten-ittaǧǧan xeddmen aṭas les erreurs. Voilà. Donc, kunwi, lɣaci, amek i tellam, wid ur yesɛin ara confiance deg yiman-nsen et tout ça. Nekk ad awen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa kan, yiwet n lḥaǧa. Nekki personnellement, jamais nniɣ-tt i ḥedd, mais ass-agi ad awen-tt-id-iniɣ. Nekkini, wwḍeɣ-d un certain moment, anida nniɣ-as ad ruḥeɣ ad ẓreɣ psychologue parce que ça ne va pas deg uqerruy-iw. Acuɣer? Parce que lḥayat-iw kamel nekki ttɛawaneɣ lɣaci, ttɛawaneɣ, ttɛawaneɣ lɣaci. Sauf que la plupart merra i ɛawneɣ, deg leɛmert yiwen iruḥ-d zeɛma, bon, nettuɣal ar tinna, xedmeɣ-as lxir, ay lxir, akk et tout. Au moins ad yili reconnaissant, ad yili ad d-yini ṣaḥit txedmeḍ-iyi lxir, neɣ ur t-id-iqqar ara même pas, ur ihedder ara fell-i, par exemple, lmaḍerra. D widak-nni umi xedmeɣ akken lxir, i ixeddmen lmaḍerra. Donc, à un certain moment, ggumaɣ ad fehmeɣ, parce que nekkini, la logique-inu, amek i s-qqareɣ? Qqareɣ-as ad txedmeḍ lxir i yiwen, ad k-t-id-yerr. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet n l'histoire d lɛali-tt, i tt-id-iḥkan, amek i s-qqaren, d Ḥsen Cakal. Yenna-k yella yiwen deg yiwen uvillage, yenna-k llan lɣaci, llan waḥid, je sais pas, 1000 personnes deg uvillage-nni. Yella yiwen ubucri d yiwen uboulanger. Abucri-nni d uboulanger-nni, à chaque fois ruḥen lɣaci ad d-awin lxubz neɣ ad d-awin aksum, ad s-yini, non, non, yettwaxellṣen, awi-t. Ttwaxellṣen, awi-t. Pendant aseggas akkenni. Sauf que deg lvillage-nni, yella yiwen yesɛa idrimen aṭas. Amek? Abucri yettak-asen-d aksum n baṭel, aboulanger yettak-asen-d lxubz n baṭel, sauf que win yesɛa idrimen jamais yefka-yasen-d franc, jamais iɛawen-iten, jamais rien du tout. Asmi yehlek win i yesɛan akken idrimen, yiwen ma iruḥ ɣur-s. Asmi yemmut, yiwen ma iruḥ ar tmeqbert-is. Azekka-nni, ruḥen lɣaci bac ad ruḥen ad d-aɣen lxubz d weksum. Agḍen ar lxubz-nni, ah, ini-as ifuk baṭel. Taxbizt, 1000. Ad ruḥen ar bucri ad d-awin sin, ah, dayen, win i yettxelliṣen akken, yegguma ad ixelleṣ, dayen. Qelben ad ẓren aniwa. Deg wasmi kumaṣin setten baṭel aksum d lxubz, jamais qelben ad ẓren aniwa i ixellṣen. Awi-d kan ad ččen, awi-d kan ad ččen, awi-d kan ad ččen. Ur ṭṭalayen ara, ur ttqelliben ara ad ẓren. Ziɣen d winna i yemmuten akkenni, win i yesɛan akken iṣurdiyen deg taddart-nni, d winna i sen-ittxelliṣen lxubz-nni d weksum-nni. Ur iruḥ ara sen-yini d nekk i wen-t-ixellṣen. Yenna-yas i tmeṭṭut-is, yenna-yas nekk ad sen-xellṣeɣ, sɛiɣ, ḥemdullah a Rebbi, ad sen-xellṣeɣ. Yenna-yas asmi ara mmteɣ, ma ruḥen-d ɣur-i ɣer tmeqbert-iw, kemmel arma d asmi ara temmteḍ ula d kemmi. Llan iṣurdiyen, ḥemdullah. Ma d agla ur d-ruḥen ara ɣer tmeqbert-iw, ḥbes. Donc, Iggwḍen ɛawed, iggwḍen azekka, nnan-d daɣen lxebz ulac. Ilaq ad xellṣen. Aksum, ilaq ad xellṣen. Armi steqsan, ufan-d argaz-nni ziɣ-nni. Après, nnan-as, acuɣer ur ɣ-d-tennim ara? Acu ara tfehmem deg tagi? Ad tfehmem belli argaz-nni yenna-yas, ma yella fkan-iyi-d, ma yella ruḥen-d ɣur-i, nnan-iyi-d bonjour deg ubrid, ṣbaḥ lxir, amek i telliḍ, ça va, lḥemdullah, ad nkemmel. Ma d agella helkeɣ, ruḥen-iyi-d ar sbiṭar, ad nkemmel. Ma yella mmuteɣ, ruḥen-d ar tmeqbert, kemmel-asen. Mais ma d agella ur d-ruḥen ara, ur yi-d-nnin ara, ça veut dire d lɛibad i yettqelliben juste lfayda-nsen. Donc, d acu ara tfehmem deg l'histoire-agi merra? Ad tfehmem. Alukan winna yenna-yasen, d nekk i wen-ixeddmen lxir. Lɣaci-nni ad s-qqaren ṣbaḥ lxir, ça va, ur k-yaɣ ara. Yehlek ad ruḥen ar sbiṭar, yemmut ad ruḥen akk lɣaci merra, ad ruḥen ad t-neṭlen. Mais comme ur d-ihdir ara, yiwen ma yeẓra, yiwen ma iruḥ ar tmeqbert-is. Alors tura, on pose une question, et c'est la dernière fois yeɛni ad hedreɣ ɣef lxir, c'est la dernière fois ad hedreɣ ɣef lxir. À votre avis, imi ara ixdem yiwen lxir, est-ce que ad t-id-yadder neɣ ur t-id-yettader ara? Bon, nehder-itt kan tikkelt iɛeddan, tennam-d ur d-nettader ara. Win ixedmen lxir ur d-yettader ara. Sauf deg l'histoire-agi wen-d-ḥkiɣ akka. Ixdem lxir, ur t-id-yudir ara, ḥeqren-t medden, ur t-ttlaɛin ara medden. Donc, bac ad yiwen ad ken-, kadi, yiwen ad ken-iqader, wa wen-d bonjour, ça veut dire, ma ixdem-awen lxir, ilaq ad wen-d-yini, axdem-awen lxir, ah! Parce que win i ixedmen lxir, ur t-id-yettader ara, winna i ilaq ixedmen-as lxir, normalement, ilaq ad t-id-yadder, neɣ ad yili raisonnable en quelque sorte. Donc, ad d-yini, ur d-iqqar ara, ad d-yini, ur d-iqqar ara. Ad wen-ǧǧeɣ la réponse i kenwi. Donc, ad nuɣal ar lemqadra-nni, donc, le coaching-agi sfehmeɣ-awen zgelli, tella lemqadra-agi daɣen. Lemqadra d acu-tt? Lemqadra, c'est tout simplement acuɣer imawlan ttrajun deg warraw-nsen ad sen-inin ṣaḥit, ad ten-ttɛawanen, ad sen-leḥqen iṣurdiyen, ad ten-refden akken i ten-refden akken d imecṭaḥ. À la base, normalement, akka i tḍerru. Rebbaɣ-d nekk arraw-iw, mi ara d-imɣuren nutni, axaṭer argaz-nni asmi yella d argaz, arraw-is mecṭuḥit, imecṭaḥ-nni ur zmiren ara. Donc, d baba-tsen yefka-ten-id ar ddunit, yessekker-iten-id. Yenɛettab fell-asen, yexdem, yekker ṣṣbeḥ zik, asemmiḍ, lehwa, iṭij, adfel, et cetera. Mi yessekker-iten-id. Asmi yewweḍ baba-tsen ur yezmir ara. Donc, abibi ur yezmir ara, argaz ameqqran ur yezmir ara. Donc, ad inversin les choses, argaz-nni yuɣal d argaz, d netta ara d-irefden baba-s, ad t-iɛiwen. Normalement, c'est comme ça. Sauf que, ma d agella, par exemple, argaz-nni, baba-s d yemma-s, ur d-rebban ara dderya-nsen amek iwqem. Llan lɛibad i yi-d-yennan, nekk baba, c'est un radin. Baba ur yi-d-yettak ara franc, d arraw-is, d arraw-is ur ɣ-d-yettak ara. Amek i tebɣiḍ ad d-ikker mmi-k ad k-d-ifk iṣurdiyen? Amek i tebɣiḍ ad k-iɛiwen kečč azekka? Imi ara d-tekkreḍ, par exemple, argaz ay yeqqaren i mmi-s, kečč d aɛeggun, kečč d aɣyul, et cetera. Amek i tebɣam ad d-ikker mmi-twen azekka, ad wen-yini, a baba, amek i k-yuɣ wara, ma ça va? Ad k-yini ula d kečč d aɣyul, kečč ur tessineḍ ara. D ayen i tefkam i dderya-nwen, ara wen-d-fken warraw-nwen. Donc, ass-agi-nni ma tella ulac la reconnaissance gar imawlan d dderya, neɣ dderya d imawlan, il faut se poser la question. Est-ce que rebbaɣ-d dderya-iw bien? Ass-agi, soyez sûr et certain. Atan yiwen iṭalay-iyi-d dagi, atan ttwaliɣ-t. Iba baba-s ifka-yas kullec. Ifka-yas leḥnana, ifka-yas kullec. Akka am nekni merra, iba iḥḍer-d lweqt anida yuɣal mmi-s d ṭṭbib. Ass-agi-nni, d netta i yettdawin baba-s. Ur t-yettawi ara anida ay iruḥ ad yawi ṭṭbib anda nniḍen, yettdawi-t baba-s. Donc, wa ixeddem-as ṭumubil-is i baba-s parce que d mécanicien, wa baba-s ibennu axxam neɣ ibennu-yas mmi-s axxam, ixeddem-as la peinture parce que netta d lpeintre, et cetera. Ce qui veut dire, d ayen ara tefkem i yimawlan-nwen, ara wen-d-fken warraw-nwen. L'éducation. Smeḥt-iyi, smeḥt-iyi. Ur wen-d-qqareɣ ara belli ataya, zeɛma nekk ifeɣ-ken, ur ken-yifen. Mi d acu tella yiwet lḥaǧa. Ttrebga, c'est très important. Nekki, baba, i t-iṛḥem Ṛebbi, ifka-yaɣ-d ayen imi yezmer, ixdem-it. Yessekker-aɣ-d. Asmi d-nmeqqer-it nekni, ur ɣ-d-iǧǧa ara iṣurdiyen. Baba yessekker-aɣ-d, mi ur ɣ-d-iǧǧa ara. Nekni nenɛettab, tura ad nesɛu dderya-nneɣ, d nekni ara sen-iǧǧen i dderya-nneɣ. Ma ur s-ǧǧiɣ ara i dderya-iw, ad d-ikker netta ad yenɛettab. Baba yenɛettab fell-i s lḥif, yessekker-iyi-d, uɣaleɣ d argaz. Ass-agi-nni, ḥemdullah Ṛebbi, ur nkireɣ ara baba, ur nkireɣ ara yemma, ayen i zemreɣ xedmeɣ-asen-t, axaṭer nutni daɣen, cfiɣ-d asmi lliɣ d amecṭuḥ, nɛettaben-iyi mliḥ mliḥ. Lukan ad wen-d-iniɣ la mémoire-inu, asmi lliɣ d amecṭuḥ, ur tettamnem ara, wallah ur taminem, nekk déjà ur ttamneɣ ara. Asmi i sɛiɣ waqila ma yella sɛiɣ 3 ans neɣ 4 ans deg leɛmer-iw, cfiɣ-d tedduɣ, Cfiɣ asmi sɛiɣ 3 ans. Donc, deg wasmi d-cfiɣ, baba d yemma. C'est vrai, yemma tuɛer ciṭuḥ, yemma tuɛer mliḥ mliḥ, parce que nettat ɣur-s direct, direct. Baba, axdem ayen i k-yehwa, baba meskin, terḥem Rebbi. Donc, ass-agi nekker-d, yiwen deg wayetma-nneɣ yessetma ur nekkiren ara imawlan-nneɣ. Et c'est pareil, la plupart, mais ssneɣ lɛibad anida sɛan imawlan-nsen uɛrit mliḥ mliḥ, dderya-nsen asmi d-meqqren, nekkren imawlan-nsen. Ruḥen. Ha-t-a a wladi. Donc, acuɣer i ulac la reconnaissance deg dderya ar imawlan, neɣ imawlan ar dderya, c'est tout simplement ça a à voir avec l'éducation. Tagini, c'est en général. Après, yella, bien sûr, yella les facteurs différents, par exemple, yiwen ur ixeddem ara, yiwen, je sais pas, yemmut-as mmi-s, neɣ je ne sais pas quoi, yiwen il a eu un accident, neɣ kra, umbeɛd tagi d ddunit. Mais la base, la base, la base, c'est amek i d-tessekrem dderya-nwen, ara ten-tafem asmi ara imɣuren. Tessekrem-ten-id deg lḥif, ad d-kkren di lḥif. Tessekrem-ten-id di ṛwan, ad d-kkren ṛwan. Tessekrem-ten-id s lekteb, ad d-kkren d lekteb. Tessekrem-ten-id s cceḥḥa, ad d-kkren s cceḥḥa. Ha-tt-a. Avant ad fakkeɣ, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ une petite blague. Anwa i tt-id-inin? Anwa i d-inin? Smecḥemt-asent zzit i yimcac trois fois. Smecḥemt-asent zzit i yimcac, smesḥem. Init-tt-id kenwi. Ad wen-d-iniɣ ihi, bonne année merra, akken ma tellam, anda ma tellam. Je vous souhaite une très très bonne santé, bon rétablissement wid ihelken. Ncallah ad afen ixeddim wid ur nxeddem ara, i kullec. Tanemmirt-nwen merra, ha-tt-a. Salut.